Hanyut ke suara cengar. Boro-boro. Ongkosin gua nggak punya duit pisan ini. Boro cengan. Lah, gua mau pulang ya. Mau pulang emang hanyut ke. Pulang ah gua. Ya ampun. Nah ini warisan-warisan semua udah girang. Saya kira kali warisan apa warisan kebun, apa warisan sawah, apa rumah, lembayarin utang tinggal nggak kita. Encing maksudnya datang kemari gitu. Ya udah tua wajar dah. Begini Rin, gua nih ada amanat dari mamang lu. Iya. Sekarang mamang lu udah lama nggak ada. Jadi ini gua menyerahin ini surat nih, surat warisan. Ada amanat gua kalau nggak disampein kan nggak baik. Oh, mamang. Oh, warisan ini, Ci. Ya, gua nggak ada lagi saudara, cuma satu-satunya lu doang. Nanti kalau gua tutup mata, Iya, kalau encing tutup mata jadi kagak yang ngunyain. Iya. Mamang ada segitunya. Saya sama Pak Hansip, Pak RT sering ngirimin duit, sering apa juga dulu lagi pada waktu rezeki saya rada mendingan. Enggak, bukan ngarepin ginian, Cing. Ya, habisnya ini siapa yang megang kalau bukannya elu? Kalau bukan saya. Iya. Tuh. Makanya Pak RT, Pak Hansip nggak boleh sombong sama saya. Datangnya ke kelurahan. Lah. Begitu datang kelurahan, nanya-nanyain elu. Nanyain saya. Katanya menganukan waris. Iya, ini suratnya. Begitu mamang lu meninggal, jadi ini ke siapa lagi? Anak nggak punya katanya. Ya, saya doang ponakannya. Ya, kalau bukan lu siapa lagi? Lah iya, saya ponakannya. Ngomongnya begitu tadi sono. Awam. Nah, makanya nih satu keuntungan besar orang akur sama saudara, ya kan? Iya. Buktinya mamang lu meninggal masih diingat, dibawakan dikasih. Padahal apaan sih? Saya bukan saya ngomongin, sekalipun memang saya sering ngirimin dari sini, kadang-kadang biar kecil saya kirimin mamang saya mencing. Maksudnya bukan ngarepin ginian, karena saya orang tua saya udah kagak ada, yang ada encing. Sebaliknya imbalannya saya dikasih surat warisan. Coba kali ini baca. Pokoknya Cing, ini bener-bener mamanya sih Cing. Alhamdulillah Cing. Ayo, gue baca soalnya lu kan biar katanya ngomongnya banyak tapi kan nggak sekolah kan. Ya mana bener dulu saya kagak sekolah. Kan gue udah bilangin pendidikan tuh penting. Ya, makanya Pak. Jadi kalau kita pintar kita nggak bisa dibodohin orang, Rin. Tapi saya biar kagak sekolah, warisan udah dapat warisan. Warisan, tapi mendingan lu ambil yang orang dekat rumah gua. Siapa? Warisin. Coba nih. Warisinnya kalau nggak ada Bang Hasim. gua, lu bisa cabutan malu, untung ada gua. Iya, ini Bang Hasim membaca surat. Kagak, gua membuka aja sini gua melihat. Gua bisa baca dari mana sekarang belum? Itu ngapain dilihat-lihat? Oh, no, ada RT, RT aja kasih. Pak RT, tuh, maaf RT, tolong bacain Pak RT. Tuh, ini apaan ini? Wah, ini namanya engkongnya setempel. Apa? Kacamatanya ada dua. Kacamatanya banyak. Kantongin aja jadi buat punya. Terbalik itu. Terbalik. Ini dia kayak yang di pom bensin sih, pakai kacamata sekali 7. Dagang kacamata kali. Keponakan gua, Nirin. Tuh, saya berarti saya. Keponakan dia, Nirin. Iya, saya berarti saya. Lantaran nggak ada keturunan gua yang lain. Iya. Kecuali lu. Gak, ilah ditunjuk orang. Jangan pakai dicolok, Pak RT. Bersama surat ini, kepengen gua warisin sama Nirin. Ibu. Nih, lihat tuh, sama keturunan gua. Gua. Sama keturunan. Iya. Berarti saya. Makasih, Iya, Cing. iya. Makasih, Cing. Makasih. Iya. Seperti asal lu tahu. Bapak di emang tahu dari mana orang belum dibaca. Asal lu tahu. Iya. Nih, ya enggak? Orang kata iya. Lu gue kawinin. Wah, dikawinin. Emang anak perawan. Wah, bagus ini baca ada. Abis dia makan semua. Nih, lu makan semua. Oh, makan semua, Ini makan surat-suratnya semua nih. temen. Makan semua harta gue. Oh. Langsung dia tinggal lari. Dia kawin, dia tinggal Oh, lari. dia Rin lagi dulu emang kawin sama anak perawan. Mamang nih. Iya. Terus? Sekarang bandanya dibawa lari mobil. Akhirnya dia sama Sakit jantung. Putus jantung. Lantaran banyak utang. Banyak utang. Iya. Begitu bininya perawan Rari, dia putus jantung. Begitu dia habis kawin, ya enggak sama perawan, perawan lari, akhirnya dia sakit jantung. Sakit jantung. Ya enggak? Mamang sakit jantung, Ci. Iya. Lantaran dia banyak utang. Mamang lu tuh. Mamang. Iya. Lantaran dia banyak utang akhirnya punya penyakit Ini jantung. lagi baca surat sama puisi. Ya enggak? Daripada gua. Ya enggak? Apa nih? Nggak tahu. Itu yang baca kita yang ditanya. Daripada gua keburu mati. Iya. Itu makanya ini hari gue bikin tuh surat warisan buat lu, Rin. Nah, tuh bener. Wah, terima kasih, Mang. Terima kasih. Akhirnya gue bikin surat warisan buat lu, Rin. Iya, ngapa? Sebagai satu-satunya keponakan gua. Gua minta itu, sehingga Iya. supaya ikhlas. Lu jadi Ikhlas. Biar ridho maksudnya. Ridho. Saya terima, Mang. Saya terima, Untung Mang. gue ame Pak Robin jumlah utang gua sama utang apa untung? Utang gua sama Pak Robin ya enggak? Iya. Jumlahnya enggak banyak sih, Rin. Wow. Cuma 20 juta. Wah. Ini 20 juta. iya, supaya ini waris ini supaya diberesin ini. 20 juta. 20 juta. Jadi terus Nah, daripada gua punya utang banyak maksudnya nih, Pak Robin lebih baik bagaimana caranya lu beresin. Nah, jadi lu yang ngambokin gitu. Iya. Ini kagak tahu mamang lu punya utang. Ini warisan utang, Cing. Ya orang Cing mah nggak buka-buka suratnya nggak tahu. Lah Cing tega amat, Cing. 20 juta boro-boro, saya kenal 20 juta, sejuta aja gua belum pernah megang, Cing. Lu sebagaimana saksi? Ya. Saksi ini supaya tantangan lu juga. Ternyata ini. Udah dah Pak RT, udah dah. Dia kalau saksi-saksi segala. Ini Mamang meninggal, jadi Mamang mati ninggalin utang. Iya. Mamang nggak bisa bayar, jangan sampai ini diserahin saya. Iya. Diwarisin ke saya. Lu suruh bayarin. Bayarin utang. Ya, iya. Ini ya Pak RT. Kita namanya kalau masih ada ponakan masih bagus. Iya emang. Bagus-bagus aja. Masih bertanggung jawab. Iya. Tanggung jawab sama juga bisa bayar duit dari mana? Udah pokoknya mengenai persoalan ini, Ya, gua antar udah, gua Iya. bacain udah, semua segala udah komplit ya nggak, Li? Iya. Mari. Mau kemana Pak RT? Gitu, gua permisi, gua mah ada urusan di kelurahan, banyak kerjaan gua. Ini ngomong mau kemana? Pulang. Pulang gua mah. Ini bagaimana ini? Gimana urusan? Bukan urusan gua. Tuh, ya, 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 Pak RT ini bagaimana ini? urusan lu. Ya, ilah. Sekarang lu ini surat lu udah pegang. Warisan. Sekarang gua mau pulang nih. Lencing mau pulang kayak kemana kayak ini? Ting ini bawa pulang apa jadi serahin saya? Emang bakal elu, emang urusan elu. Mamang kawin sama perawan, sono kemari kawin amanya kagak seimbang. Bandanya habis punya utang. Saya dibebanin utang di mana duit 20 juta. Sekarang gua mau pulang. Dia mau pulang kayak makanyut kayak suara tenang. Boro-boro. Ongkosin gua nggak punya duit pisan ini. Boro tenan. Lah, gua mau pulang ya. Mau pulang kayak menganyut kayak. Pulang ah gua. Ya ilah pun. Lah ini warisan-warisan semua udah girang. Saya kira kali warisan apa warisan kebun, apa warisan sawah, apa rumah, lembayarin utang tinggal nggak kita. Ada apa Bang Nirin? Gua perlu sama dia. Dia udah lama punya utang belum bayar. Oh, Bapak dagang kentang. Utang, bukan dagang kentang, utang. Bapak dagang kentang apa? Kentang, utang, utang. Nirin lama udah punya utang. Orang dagang sayuran, Pak. Gua nanya bener. Nirin punya utang udah lama sama gua belum bayar. Oh, Nirin, Nirin. langganan. Ya memang surat itu datang Pak sama saya. Cuman saya boro-boro 20 juta, Pak, sejuta aja gue belum tahu kenal duit. Itu kan harus tanggung jawab lo. Ya harus tanggung jawab juga. Kan saya ngutangnya kagak tahu apanya nggak tahu, Pak. Lu gua mau tahu mau kagak itu urusan gua yang sekarang sama lu. Yang penting lu bayar itu duit 20 juta. Kalau saya kagak bayar nanti Kalau lu nggak bayar, Pak. Mati lu. Lu tahu? Iya. Pernah lu ngeliat daging di Thank you.